Bon, esaki ta e boto Eduardoyo Patruyero, tres motor, 300 parti patras. E boto aki ta kore ongeveer un 45 pa 46 konopi, riba un laman rustig. Dos tanki gasolin, kual tankinan ta karga basta komestibel ku na mon di bista nos por keda sigur un dia riba volle gas patruyando por ehèmpel den lamannan teritorial di Boneiru. Kuantu crew boso tin riba e boto aki normalmente? Nos ta traha den kolaborashon ku Wardakosta ku Kamar i tambe KPCN. Nos na momento ku nos sali, nos ta sali ku sinku pa seis crew. Dus e minimal ta sinku, e maximal ta seis. Meneer, kon ta nomber? Geoffrey Ellis. Robbie Trinidad. Awe boso tin oportunidat pa eksperensiá e boto nobo di duana, kon a bai ku esaki? El a bai hopi bon, hopi bon. Di kualnan ku nos tabata tin antes ku nos tabata duana, di e botonan chikitunan, esaki ta hopi bon. Naturalmente mi tin ku bisa boso ta penshonadonan di duana. Sí, nos ta penshonadonan di duana i awor nos ta disfrutá di nos tempu. Komo eks penshonado, bo ta kere esaki ta importante pa Boneiru na e momentunan aki? Sigur, e ta hopi importante pa nos, no? Mirando kiko ta pasando awor aki i spesialmente pa e kòntròl ku nos mester hasi den waf, duana mester hasi, kontrolá e yatenan i otro kosnan riba laman tambe ku mester wòrdu kontrolá, e ta sumamente importante, sigur sigur. Kon esakinan tabata wòrdu hasi ántes? Kon mi por mir'é? Ántes ya tabata hopi vervelo pasobra bo no ta tin e medelnan pa bo por a yega na e otro yatenan pa bo kontrolá ku eseinan. Pero e trabou tabata bai, nos tabata hasi e trabou si. Bo ta un pensionado mas adilanti ki. No, manera Robby ta bisa antes ei e ta dificil pa bo controla e yate. Nos ta cana asina ki bai te playa bo bou nei para fluit hisa man pa yate bin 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 waf pa nos controle. Anto ora ke bin waf nos ta controle si e tin arma nos ta tuma nan no den beslag pero den bewaring ora nan ta bai nan ta haña nan bek pasobra nan ta tin mag tin arma den riba nan. Kon baña e boto ki? E ta hopi bon, e koki bo koki hopi mulato kuné. Sigur sigur. No, e boto ta bon. Antes nan ta ko chikito nos a tin, nos a tin un un riba waf un biaha nan a peg'é na kandela. So p'esei nan mester tene kuidou ku esaki si no pa nada. Mi pensado mas patras ki nan aki. Komo bai ki eksperensia aki? Bon, bon, pa ser sincero, pa prome biaha mi ta den un por den un boto asina aki, pasobra normal mes mi no ta gusta riba laman, anto tin ora antes ya nos ta wak baki frutanan, tin ora arai nan e laman asina mi ta maria. E ta bon pa awor aki, nan tempo a bira mas peligroso kompará ku tempo nos ta traha, dus mi ta haya un boto asina aki ta hopi importante den tempo dje awor aki pa kombatí kosnan ilegal.